gumbal pusing nami. Melean pasahaton di parangku ma hami, baen hamu ma gondang na hompan tusi. Horas, horas. Di hamu ampara sidoli nami Raja Manurung. Nangkin di taon-taon on tu bagas joro ni Tuhanta, beremuna naung gabe hela nami dohot boru nami. Gabe ma jolo. Hata ni natua-tua, tung pe na ruma i martutu toru, tong do i so boru ni tulang. Sian dia pe bere i mangalap boru, tong do i boru ni tulang. Jadi sisada boru ma hita. Ampara sidoli, di angka ulaon ni borunta haduan tu joloan ni ari on, molo hamu na i jolo, hamu na i pudi, manang molo hami i jolo, hamu i, songon i ma do sebaliknya. Jadi ampara sidoli, nunga godang hujalo hami sinamot ni borunta i. Jadi pasahaton nami ma sebahagian tu hamu. Tung songon dia pe na boi tarpasahat hami, las ma rohamu. Boru nami ma sititi, ma siompa, gonggong, parahau. Tung songon i pe na boi tarpasahat hami, las ma rohamuna, Tuhanta ma na mamboan masumasu. Jadi ma hami. Gabe ma sada horas tutu, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Songon i ma di amang parhundul nami. Nunga ro hamu tutu mandapothon hami na parhundulmuna. Mauliate ma tu nami tu hamuna. Dison sadari on dipatudu hamu ma tu hami na parhundulmuna. I ma na gabe sisada boru hita di bangso on. Molo tung adong tutu ulaon ni angka raja ni amangborunta tu ari-ari ni on, sisada parhundulan ma hita. Molo hami di jolo, hamu ma di pudi nami. Molo hamu di jolo, hami ma di pudimuna. Jadi, rasa dohonon nami tutu, hata ni tutu. Tung sian dia pe bere i mangalap boru, sai tong do i boru ni tulang. Tung ma dipasahat hamuna songon jambar jugul. Mauliate do tong dohonon nami tu hamu angka parhundul. Saonari dipasahat hamuna ma muse sinamot ni borunta na godang i. Asa dohonon nami ma tutu songon hata ni natua-tua na mandokkon. Bagot do na marhalto, niagatan ni robean. Horas ma hami na manjalo, lam marganjang-ganjang ma di hamuna mangalean. Tugas rumah tangga sipiluk hamuna. Di jolo ni Tuhanta, di jolo ni Debata. Jadi, sadari on dohonon nami ma sian tulangmuna tu ho bere. Ndang na gabe sada be ho gabe dua, alai nunga dua be ho gabe sada. Paturu ma ho gabe anak ni raja. Baen tang doang sebagai kepala rumah tangga. Ate bere da. Suang songon i ma di ho boru sian Manado. Bagak do nian hami holan dari boru Manado, boru sadari on. Jadi pangidoanku boru. Molo tung adong angka gejolak ni rumah tangga di hamuna, unang pintor tu jabu ni sude pola ate. Adong dope hami songon bapak marga Manurung. Tu jolo nami do ho, unang pintor laho ho tu jabu ni marga Sibulian. Ate boru da. Ingot, ingot angka hata ni bapak on. Sisada hata do hami na ingot da. Sai anggiat ma tutu. Jadi kalau sepuluh kamu. Asa dohonon nami tutu songon na tutu na mandokkon. Pitu bene na goar ni ari, 12 goar ni bulan. Tubu ma di hamu anak na malo saru. Dohot boru na boi padukunan. Songon i ma di hamuna. Lengku dohot itongku. Di bagas sadari on nunga marlas ni roha hita. I ma di na manguluhon hita. I ma di bere nami dohot nami tu jolo ni Tuhanta. Di rambut on. Sebagai nunga dipatudu hamuna sebagai tanggung jawabmuna sebagai natua-tua tu bere nami on. Dung mansai las roha nami lae, las roha nami do. Asa dohonon nami ma tutu lae, tu do ibotongku songon on. Adong hamu hami na tau-tau di lombu, adong hami di mantu tau-tau na marboru. Saur matua ma lae tu itongku, patogu-togu pahompu. Sahat ma i tu na marnini, sahat ma i tu na marnono. Songon i ma hata sian hami, hata pasu-pasu sian tulangmuna dohot sian hula-hulamuna. Saonari partingkian on, hupasahat ma tu anggi parhundul nami. Sidoli nami, baen ma musik na hombar tusi. I do.